Hai no hai jotono no ani khane hamjakma te khaka ham te sibaya pharai norok bai hain hai kok thaisa thainai koklam salaina bage ang tini mo video no snamka norok puilan sem paithak nai tongni no video no obong kangkai mia se sini tako khoroksa bo BJP o join klai thangka abno tini kisa koklam sanani bage ang ma phaikya te abo haike thangnai kisa mandai amchayo incident mani bagai aroni borok bo romjagai tongbaikha gaborok no tui no kisa koklam salaina hne ang phaikya kang nugui bilai khano wanaka amti rok no tamkai ang Kolkata o salni bagai thangjak kisa samungni bagai gaboni bagai ang video rok snamaya angi tongka jora manyani bagai gang tini noko phaisok paikya gang noko phaisok paikhe no ang video no snamnan bagai ang one sukui mo video no ang mas nampika norok no koinai puilan sem paithak nai tongdi te norok ani channel no subscribe khlaidi jeng mo haikeno khoroksa te khoroksa sini je nangi tongmani kokrok no jeng share khainan bagai jeng thanglaina kajeng saimano miani je kotona abong kangkai sini brother taku politus bobilai khano borok khoroksa koinane te kasang kasang te borok kaham tongmani tiprasani bagi bo belai ke kok sanai tongmani te tiprasani bagi bo kok kobangma kaham sabo saka te buba grano bo puilan si paithak support khaimai yaphano borje manchak joroti bo buba grani logi o tongai bo kobangma samung khlaika buba gra bai haifano bo tini buba grani yakni bo tini kutului te kaisa yago bo tini thangnani nangkha gejong saimano jeng bebakno abo haike kwbangma news logo phai bo kokrok sapaikha bo tangi thangnani nangkha tamoni bagi ma thangka ga kokrok to ang asuk saklak angkai ang thangnai video bo snamjak tongo sini borok tangi BJP o join khlailai tiprasarok kabini bisingo kwbangma borok no join khlaikya sorry join khlaikya te kwbangma borok bini bagi comment hamya khlailaikia akong kok ang thangnai yo kisa koklam sajak samajak o tongo kok no taisa khurjana nangpi mani hai ta kwbangma bini bagi comment hamya rok bak khlailaikia ke BJP sini borok ni bagi belai ke sini borok no sakamanani nayo te sikleknani nayrok ni kwbangma borok kok sakana bahike BJP o join khlaika rok na actually main kangkai awya BJP se siklekya pini one suk mani kangai mano alliance sitonggung kangkai direct no BJP o support khlai thamani amon hamku gukhma haipoma tongjak tan mote kwbang borok no amtikai bo comment khlailaikia abo BJP o thangpon kunungya IPP o thangpon kunungya tamokhe alliance se borok partner ngi tongo kai BJP o thangani samne khotingna tongba amti rok kai kwbangma borok comment bo khlailaikia te kwbang borok kok haimya bo saka musubusa sibusa amtike podre polpini bagi kok comment hamya khlainai khlai tongkha abto kokri borok yasi soman kariba bo khoroksa sao te khoroksa sao amti khaino kwbangma comment hamya bangai thamuta tamke main bin problem tamo abo sisangma naitokra nai ang saka thangnayo sini je sikon mikon leader tongnai rok borok kwbangma bul samung khlaio borok ni bul ni jaratino borok khaimaya borok thanjan lamao phaimaya abo haike thanjao tongphano a thanjano yakarei kubuni thanjao thangnani bagai yapri ma barok layo piabasang aborok no ruksayawi aborok no naitogyawi no jengko ahaino comment khlailai tongjau comment khlaidi abo tokon kokrei tamkhe bo sabuni jari thangka tauni bagi thangka bo simia ta je kono borok thangnai rok no abo haike masai toknai ta bo sabuni bagi thang te tamuni bagi thangka tangi bo thangnani nangka asuk tiprasani bagi kha nangi kok soi sirigi tongnai bubagrano logiriwi bo tini tangi o bubagrano yakarei te kubuni bosongni borok no yakrok minani nangka obono ta main question
เขาบอกเราซึ่งทีบลิกให้แค่ว่ากุทุกเลยซึ่งวันสุกดีวันสุกังไกซึ่งสักเนาะซึ่งปีนี้อันชัดมาบ่ซึ่งรถตุกิการิมานันก็ให้มาตุบ่สิมีอาเจกุนบ่รอกตั้งในทางตั้งในบ่อามติอาบ่รอกเนาะซึ่งมาหลายตุกหลายมาแชร์หลายในปีนี้เอเรียนี่บ่รอกไปแต่กุนมุสสึกตองนะki abo ni high level ni borok ko de ngi tong abo rok bangma sini thani sing share na ni nango kokrei abo kabangma borok amti thango phayo ongnai no abo no politics abo kaisa bai tongya tongno kaisa no politics tongo kangkai CPM sarkar bas baikla kham BJP o phaigla kamo mothak phaigla kamo IPF o phaigla kamo mane kaisa no tong kamo amono politics kangka up down go jorao tolao ongkhoro zorao kusuko kau kapojok to party no amting abono sungbusinani nangnai sing romoi naraknani nangnai sine borok no hake jang bahake thanthike tongnai abo sung saimanani nana ideology no a logic no sung sinani nangnai hayake khoroksaphon tonglak joto namteke piring porok ngi thangmanai kami abo sung nugo abo hake mandiyo abo ke thangnai kisa gotna anglaikya party office sok lai jakmani tei kai sabona party office sok jak ka sing bewak no saimono BJP ni party office sok jaku khawan bagi mantri bikas wapno tei apono tei belai keno khanang jakha belai keno pokhayok jakha gaboni bagi arrest pokhlai jakha ka aboto nang se sa party pan khlai ti nang saya sam khlai kang kai nang pini masra man jaknai no nanti pramo thapan khaiti BJP phan khaiti Congress phan khaiti CPM phan khaiti IPF phan khaiti aboni masara nang manjak nai no pohorno monak pirimanya tamakhe monak no kai pohor pirimano oro tamno businani nai khangkai kubuino khangkai sing hei toni manya abo hanya peploi hanyai aboni bagi sing jesuk sini kubuino sing henya naidi sing abon huimaya tak borom jakha abo bini ngiste sabo kok sanai ba jagao boti pramo thapan khlai tongra thu je sapati pan khlai tongra thu bo kaisa party no sejao na asli bo sokmani bini life ses bini keste papa sino ba kuto rok jaga tu bin sam paijak bono bini party no borogo te kono jai khlaigla kabon bagi ubulai marok nok soklai marok abro berai keno jai asini bagi thangnai bo jing incident nugo hejamara jengmani abo tabu arrest niya ko abo angnani chance nugo tamki kasang ta toni garao je pro phai romoi tarang phai na no sislap no mangla direct thana with kutor horiwan chalan khai nang kono khai mangla kut je themara punai rok ni live and kan pai last ko borok no tam khai toni nai borok no amti khai no toni nai je kuto ringmang boni case pai ke borno riwi ton nai last ko BJP o phaiti takto BJP sarkar bla last ko nor BJP o join de phaiti nong ni case pai de nai ni sajak na apro ke nin upai kerei u themarang nang apro pogui thangnai u buini nok sokmani buini rawa tam phaimani apro ke nang pogui thangnai na nin thamjano hamjak mabo tibrasana hamjak mabo nang apro pogui ma thangnai tangai khang kai nang apro ekdom yogya ngai nang BJP no join ma khainai ni je personally case kaise tongmani o case no close khlainani bagai amte kanyo sino boro rok no romo terek agi CPM jorab amte kanyo romo aboni bagai asuk themarang ma bosaya asuk phatreng ma bosaya asuk phan phunu ma bosaya karonin amo salbose tongnai ba tini tongkai khana korei jesa party pano gauni bagai ablai kino sing kha sinani jora sokpaijak kha nanglainani jora sokpaijak thanchang lainani jora sokpaijak norok wan chukti tam khlaike sing thanchang nai tam khlaike sini topa yoknai abono no kuthu ko wan chukna ba khaike bebak no thanchangi mano tabu kok aro bon MLA tongo MDC tongo phiogu simse nayana bel simman kata kut tobono bel rika yaba bin case to paibla plus ngebla sa apro ke daily da MDC
MLA borok de thange bini a hasira o subai no ba kuno dino kon subaiya ga sarkar bai thangai to paijak no aboni bagani o mirik laimani boino nasela laimani boino bumani sak sakni phan phunokmani boino nok sokmani amti podre porok no norok je mirik pororok aborok na khipai chau abonini langmani bagi am blacken kaje kirima singsa hoyto nung tini yok kha khna yok lak soni yok kha tese soni yok lak salsa nung se samung sita tamani aboni masra manjaknai no manjaknai aboni bagi blacken sing thanchang nai nango amti tomu rok nong khangkai norok nang koijawo norok amti rok no khipiwui borok no hamjakma bagi tuna ba thanjawo haino thanchang nai hambai